Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 tarík, 6 mac, Jun 2021 aññí. Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé FIR gobormente Rohingyare kobul goijjé buli hoi habos neelaiyé de asé. Aijja kissú Rohingyaye gom hoór. Hoddúr gom hoór de óile cis yíanoré boyan gorá no za. Fottí zonor fiçottí kessú bála bura manúic táke, híinor zoriya bála óileyo hodún maincór hotáre hoó no za, ar kessú maincór hotá hoó za, ziínoré Allar mazé koumor ham gorábar koumor ham buli hoiyóre kessú maincór hotá hoó dó no za. Híba goré de yían bála, híba goré de yíane ham. Híbar hotá kiyé hoói no faribó, híba iyé maincór hotá hoói faribó. Ói duniyai héndilla óigiyoi de candale hádis hoór bazi ókkol. Candalor ham duniyair mazé bana háwa hoón. Tuttur ham andúa hoón. Óine? Toi candale zodi hádis hoór en hoilé, candal hodún zongolot duñre de asé. Ehón fottí januar insánor bútore góillai. Fottí januar insánor bútore góillai. Tóile januaror sífot góillai zettót manúic ín solafira loiyóre, uggúa dhoke moke sule mule solafira loiyóre ham sam tam sam mariyóre sailé tailé fú bohú candal eri, same to same, bec kom sára candal. Candale hádis hoilé duniyair mazé eçe ar bála bura manúic táibo yó honti. Ar honó moloiyó mana no goré. Ar mana ó e zobana yián endilla de, haré honó mana goríbo. Bekkínor gal fodda aci óigiyoi. Aijja ziyán niki NUG FIR gobormente ziyán ekkán Rohingyare kobul goijjé buli hoiyóre, lak héçe buli hoiyóre, dui sair din age, ítara dui tin din age, eriya korib Junot May 30 tarikka. Ítara DVB mazé, BOA mazé riport ókkol diyé de, héçe hoódde ki, añára Rohingyare lak héng gorír, añára Rohingyare kobul gorír, mogor international levelot zaiyóre habos holome no. International levelot zai habos holome no. Tará dó tuabri, ítara iddó añáráre kobul no goréddiya. Kissú din age Amerikar parliamentor mazé uggúa Brad Adams zibá hoóra, ibár itará hodún sual juab goijjé de, eçe Amerikar parliamentary member. Héçe ucco mutu hoódde UN or mazé táito de Bormar ke Panduri. UN ot zibá táito, íbaye sual juab goijjé de eçe, añára Rohingyalla ki goijjós? E se ikká tikká ham sam guraiyóre hoi, Rohingyalla kessú no goré. Hotá yián bekkún hoi. Aijja cis yián muúntu aigiyói bekkínor. Rohingyalla kessú no goré de, akérottú tuáñra Rohingyalla ki goijjó no goró, añára ót faiyí juab di no faró de re, óiye, dur óile óiye, en hoi felaiyé tará. Intanor mazé. Aijja zaiyóre cis yiánor fol, hítara hédin zaiyóre Rohingyalla abbar uggúa lamba gorí step loiyé. Amerikar auloddo hoódde, aulodor manúic ziín asé. Kiyólla? Rohingya iínoré sorkar táite Bormar sorkare kobul no gorér. Kiyólla? Wajá ki? Gujja tuwaiba, tuwa de Amerikar, Yurop Amerikar mazé, Uruppar mazé ziín manúic asé, uoror hál samot mazé biyaram óile udda, biyaram gar bútotti sáf gorí no félaile samor biyaram udda gom ói no zagói, uottí samot dabai dile. Añçi bútore báñgi giyói, bútotti gom ói no aile, uottí gom óile añçi lorat táibo odode gorí. Te Amerikat, Uruppar mazé ziín lal koum asé, hala koum asé, ziín manúic eçe asé, kanunor daira uore tiyari, tará saá de ki manúic uggúa zórottí gom ói zaiyók, cíñorottí gom ói zaiyók manúic íba. Toh hé hísabor uore tará yían zettó saá, ítara yá noiya gorí, abbar uggúa Rohingyalla buli óre lamba gorí óre loiyé dé héndilla ekkán buzá za. Thaim loiyé dé. Kiyá? Bormar mazé sorkare accept no goré. Aung San Suu Kyi, NLD, NUG, CRPH, iín sorkar accíl dé ottót mazé Rohingyare accept no goré. Kobul no goré. Military sorkare kobul no gorér Rohingya iínore. Bare bare ebbar duibar no, 1 bosór, 2 bosór, 10 bosór hoói uddá kobul no gorér. 1978 lóti kobul no gorér, en goilé refugee zeéñtte lóti óiye, toh ar kobul goijjé dé ho bosór hoiyé, kobul no goré. Yar bade zaiyóre decót pablik asé dé híine kobul no gorér. Decót táiye maincé. Yar bade Rohingyar state or mazé ziín manúic asé, híineó kobul no gorér. Mog Bormar oinno oinno tyrants ókkol zará asé, taráo kobul no gorér. Iín eto boro bifot kiyá, eto boro zulab kiyá óiye Rohingya iín, eto boro mosibot kiyá óiye, híanor mosibotor zor tuaito zai. Ehón hodún, ziín niki hodún musafer, tuabri tamma ókkol, NUG governmentor manúic, CRPH tuabri tamma ókkol zará asé, ítara yó doura. Refugee ókkol, CRPH refugee ókkol zará asé, tará yó tuabri ókkol de tállai, tará yó Rohingyar dóil, ekku dóilla, uitará yó dáiye decótti, itará yó dáiye decótti. Mane, kessú manúic decót asé, Rohingyattú asé kessú manúic decót. Tóile tu bácare uddakán bácaye kobul no gorér. Ítara hodún rastat baad de. CRPH ola hoto boro musibotor mazé thíyai táikke, NUG government ola. Tará uddakán kobul no gorér en hoiyóre, ítara ki hoçé giyói de abbaró zor tuaibolla fisottí bicí mamala asé óibo Rohingyar fisottí. Kessú ekkán dhoóñr ras asé. Rohingyar fisottí ekkán dhoóñr ras asé, híyan tuadde. Abbar fissá giyé. Endilla ottór mazé goto 2 din age, Mer 30 tarikká aiyóre boyan dedde, NUG r eppaiya governmentor manúic ziín asé híine, do zimma uin hoódde, ende maiyafua uggúa asé dé híbaye yó der, aró uggúa asé dé, Umi Umin hoódde híbaye yó der. Hoódde ziyán Rohingya buli hoi añára kobul goríyum, lekin international level ot zaiyóre habos holome no, añára habos holom loi sede beder goittó no sai. Habos holom loi sede beder goittó no sai, mogor añára Rohingya kobul gorí. Hotá yián hoór fúañti fúañti eçé arekkán cis uçí aiccé dé ki, aziya habos neelai diyé, habosot mazé ki hoiyé yián aijjó no hoóir. Lekin habos híinoré Rohingyaye thok héen gorér. Kiyólla? International level ot zaiyóre habos no goríyum añára. Habos ottór sain tain no goríyum, Rohingya eçé asé dé yián UN ot zai. Híyan hoóiyoré baade habos nelaiyé dé yó hé formar uore. Mogor Rohingyaye hoódde ki añára ítararé eppaiya governmentoré cuzu gorí, thok héen gorí, en hoór. Eçé fóñti arekkán cis roiyé dé ki en hoilé, hítara ICJ mazé bisar dito giyé. UN ot bisar di baade ICC mazé bisar dito giyé. ICC mazé bisar dito giyé dé, Bormar military sorkare hoódde añára Bormar mazé Bormare rokká gorídde, kakui gorídde, Bormare sóolidde, dairar bútor tákiyoré, añáralla zen tuáñra honókkán kes kúli no faro, en hoiyóre, no? Tóile héndilla obostár mazé hítara yó sai sai gorér en hoódde óile gom gorí careful gorí gorédde no? Ítara fail loi giyé dé 14,000, 20,000 fail, zulumor fail loi giyé dé honnín. Februarir 1 tarikor lóti ziín óiye fail iín banai banaiyóre loi giyé dé 20,000 fail UN ot dé, hoçé giyar mazé, ICC mazé. Endilla musibotot mazé udda Rohingyar ttu eçe kes bazáiya asé. Rohingyar híin loi already Bormar mazé asé dé military folana wagaira iínoré céc gorí felai faribó. Military sorkaroré céc gorí felai faribó. Héndilla Birholot foijjé dé udda, lekin Ruáingar kes yían loiyóre zaito nosár. NUG government FIR zibá asé íbayé, hítara Februarir 1 tarík lóti ítarar koumoré ze zulum goijjé, híyan loiyóre zaiyóre kes tuilto sár, kes goitto sár. Lekin tarár gán uitará kobul goríyoré yían genocide, ethnic cleansing hoódde éçe foóñsite 20 bosór laibó aró homor mazé. Kiyá uitará mafi mafi gorédde, 20 bosór laibó. Héçe foóñsite, héçe foóñsi yíanoré mafi saibó, tulíbo, uzón goríbo, óiye né, noó né, héngori te enne, héngori héngori goitté goitté ho bosór zaibó goi, yar bade zaiyóre ítara amor goríbo, aiccúm en hoibó, ho bosór zaibó, hono hísab no táibo. Yían loi duñrer, Rohingyar gán already loi zaiya asé dé kes, yíanor mazé ekká sáat diyóre ítararé tobá gorí diyé na. Tóu yían nogorér. Hétolla UN government ola, American government ola, Urupa government ola buzédde ki Rohingyar fiçottí zobordós ras asé. Rohingyare ítara kobul nogorónor motolob ki? Fottí duniyair mazé musolman loiyóre, gair koum loiyóre, oinno oinno koum loiyóre fúañti asé. Lekin ítara einla goríyoré hékarot gorón, kobul nogorónor motolob asé bútore kiccú. Uitaró Rohingyar mamela reda asé age loi zoiyano, NUG governmentor manúic Rohingyar mamela loi age loi zoiyano, mogor Rohingya buli hoi kobul goré, Daw Zin Ma Win hoódde, íbaye hoódde Rohingya hoibar giya asé, zar nam tattú dibar ejazot asé, duniyar mazé freedom asé, di faribó. Toi ítaró Rohingyar mamelaré age loi zoiyano, age Rohingyar mamela loiyóre karwai goróiyano. Intú Rohingya kissú tarár loi fúfong goródde kissú manúic asé. Tarár loiyóre kissú thanasúla goríyoré nizor namoré age baráito saádde endilla kissú manúic asé. Koumolla faida ókkán noók. Tarár loi link asé dé yían uddá boóut dhoóñr en hoitó saádde. Toi híin zedún gorér der edde noder híin Rohingyar añçiyar bútottú gorédde. Sure bóle hát bar báñde girosor hálot buziyóre. Sure hát bar báñde girosor hálot buziyóre. Héndilla woktor mazé tará aij foijjonto tará Rohingyar mamela loi nozadde uddá Rohingyaye taráre ki hoódde, añára FIR governmentoré cozure, thok here. Añára taráre ehteram izzot gorí, tará koumolla ham gorér. Toi uitará, itaráre añçur nisottí uor mikká aito noder, lekin itará ekkuara handor loiyóre duñrer. Bormaye Rohingyare añçur nisottí uor mikká uitto noder, lekin Rohingyaye Bormare ekkuara handor loiyóre duñrer. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Habosor mazé ki hoiyé dé, ítara habos nelaiyé dé, híyanor mazé hotá di feçair incállah. Onora entezarot táko, yián share goró, like goró, iín onorar ham. Zeddúr foijjonto foóñsai faro. Assalamu alaikum warahmatullah.